Jesi n'umuhinga mu vyo kubaka. None ayo mazone ava nabatsindiye amasoko bubatse nabi, canke bari bavyumvikanye baragira inama baravuga tuzovyubake ubu kugira bizoce biva vyose? Kuko sino nivyo kumvikana yuko ama entreprise yose yumvikanye kubaka amazu, ayo mazone yose yocaje inama bakavugana yuko bazokubaka amazone bose apfa. Ni ukuvuga yuko hari ikibazo kijanye na conception y'iyo plan y'izo zone zubatswe. Je ndiko ndavyumva, mugabo sindi umuhinga, kuko sino nivyo kumvikana yuko ama entreprise yose yumvikanye kubaka amazu, ayo mazone yose yocaje inama bakavugana yuko bazokubaka amazone bose apfa. Ni ukuvuga yuko hari ikibazo kijanye na conception y'iyo plan y'izo zone zubatswe. Je ndiko ndavyumva, mugabo sindi umuhinga. Nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, nibaza ko mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu bakwiye kwiyevariwa, bakaraba mbe iyo plan bagize y'igisenge kinyegeje barayize neza, barabona ko icyo gisenge kinyegeje kitazova. Ni icyiyumviro, ariko kandi mbona gishobora kuba gifise ivyemezo vyinshi gusumba ibindi vyose vyo kuvuga ngo bazubatse nabi ngo nicyo gituma ziva. Nibaza ko na plan twabahaye bubaka, nibaza yuko twabahaye plan nyene itegerezwa kuva. Nibaza ko ubushikiranganji bwateza kuba bwararavye, canke ko barabikoze, kubera iki zipfa, hama bagakominika n'igituma basanze ziva, kuko n'ahandi hoho ucumenga ni vya bindi tumazemwo imyaka myinshi bavuga bati nibiturire vyatanzwe, nibiturire abantu bariye muri ayo mazone, ugasanga n'ahubwo twebwe nyine turiko twicafuza hagati yacu n'igihugu gicafura, ugasanga ata n'uwariye n'urufaranga na rumwe, nawe ubwo ari ukubera iyo conception y'iyo zone uko izokubakwa n'uko izosakagwa arivyo bitagenze neza. Murakoze.